Angin kencang disertai hujan deras menerjang gedung SD Paralel Bora Blupur di Desa Burabekor, Kecamatan Bola, Kabupaten Sika, NTT, Jumat 23 Januari 2026 sekitar pukul 10 WITA. Akibatnya, 3 ruang kelas SD Bora Blupur roboh alias rusak total dan jatuh ke tanah. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Diketahui sekolah tersebut merupakan sekolah jarak jauh dari SD Klotong dengan jumlah siswa sebanyak 32 siswa. Hal ini disampaikan Kapsek SD Klotong, Valerianus, Sabtu 24 Januari 2026 saat dihubungi tribunflores.com di Maumere. Ia menjelaskan, beberapa orang tua siswa dan warga setempat kemudian mengevakuasi barang-barang sekolah yang masih bisa digunakan. Untuk KBM, ia mengaku dialihkan ke rumah warga setempat agar anak-anak bisa belajar sementara. Hingga kini, angin kencang masih melanda wilayah itu. Para siswa dan guru hanya bisa berharap bantuan dari pemerintah untuk memperhatikan kondisi sekolah yang rusak akibat dilanda angin kencang. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.